أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة بنية القبول وتم بكل سوء وما مؤلي وإلى حضرة سيدنا ونبينا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم ولبيته الكرام والصحابة القرابة والتابعين وذريته أجمعين ثم إلى روح إمام أبو الحسن الشجري وسيد الحسن البصري وسيد الجنيد البغدادي والشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني ومولانا الشيخ محمد أرشاد بن عبد الله كلام فين البنجري والشيخ محمد كشف الأنوار بن هاجي إسماعيل البنجاري والشيخ سيدنا محمد بن آمين القطبي المكي والشيخ محمد شرواني عبد البنيل البنجاري والشيخ محمد سلمان بن موليا والشيخ محمد سلمان بن عبد الجليل والشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجاري وصولهم وفروعهم أن الله يعد درجاتهم الجنة وينفعنا بهم وبأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا علي يا عظيم يا عليم يا عليم أنت ربي وعلمك حسبي فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي تنصر وأنت تنشر وأنت العزيز الرحيم. تسألك العصمة بالحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الشكوك والزنود والأوهام الساترات للقلوب مطالعة الغيوب قد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا فثبتنا وانصرنا وسخر لنا. Ya Allah, hindarkan kami semua dari virus corona, hindarkan kami dari penyakit corona, dari virus COVID-19. Ya Allah, hilangkan, angkat, musnahkan, tundukkan virus corona dari permukaan dunia ini. Hadzal bahra kama sakhartal bahra li Musa wa sakharta nara Ibrahim wa sakhartal jibala wal hadila li Daud wa sakhartal riha wa syayatin wal jinna li Sulaiman wa sakhir lana. Ya Allah, hindarkan kami dari virus COVID-19, dari penyakit corona. Ya Allah, tundukkan, hilangkan, angkat, musnahkan virus COVID-19 dari permukaan dunia ini berkat hizb bahar. Kulla bahrin walaka fil ardi was sama wal mulki wal malakut wa bahra dunya wa bahra akhirah wa sakhir lana. Ya Allah, hindarkan kami dari penyakit COVID-19. Ya Allah, angkat, hilangkan, tundukkan, musnahkan virus COVID-19, penyakit corona dari permukaan dunia ini berkat hizb bahar. Kulla syai' ya man biyadihi malakutu kulli syai' kafha ya ain sad kafha ya ain sad kafha ya ain sad unsurna fa innaka khairun nasirin waftah lana fa innaka khairul fatihin waghfir lana fa innaka khairul ghafirin وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبة كما يفعل علمك انشرها علينا من خزين رحمتك واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحات لقلوبنا وأبداننا والسلامات والعافية في ديننا ودنيانا وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا مسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فسبق الصراط فأدنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم وما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون شاهت الوجوه شاهت الوجوه شاهت الوجوه وأنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما طاسين حاميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حاميم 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 ثم الأمر وجاء نسوف علينا لا ينصر حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب جيته لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقنا كافها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكم الله وهو السميع العليم بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقنا كافها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكم الله وهو السميع العليم بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقنا كافها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش مسبول علينا وعين الله نازلة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالأرض ولا بالسماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالأرض ولا بالسماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالأرض ولا بالسماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Ini yang baru dibaca adalah merupakan Hizb Bahar yang disusun oleh Imam Abu Hasan Asy-Syadzili rahimahullah ta'ala, di mana saya dapatkan Hizb Bahar ini pada waktu pengajian di Masjid Sabilal Muhtadin yang diijazahkan langsung oleh Syekh Muhammad Nuruddin Marbu Al-Makki Al-Banjari. Waktu itu beliau mengisi pengajian di Masjid Sabilal Muhtadin sekaligus mengijazahkan Hizb Bahar ini untuk dibaca setiap waktu, minimal setelah sholat subuh 1 kali sehari, dan kalau bisa setelah sholat subuh, kemudian juga pada waktu sore hari setelah sholat asar. Di samping itu saya juga minta izin kepada Kiai Haji Ahmad Fahmi Zamjam MA atau Abu Ali Al-Banjari An-Nadawi Al-Mariki pada waktu berkunjung ke pondok pesantren beliau untuk mengamalkan dan untuk menyebar luaskan Hizb Bahar ini supaya bisa diamalkan oleh kaum muslimin dan kaum muslimat. Ada beberapa catatan yang perlu digarisbawahi dalam mengamalkan Hizb Bahar ini, yaitu pada waktu mengucapkan kalimat fasabbitna wansurna wasakhir lana, maka di situ kita niatkan apa yang kita inginkan, apa yang kita hajatkan, kita niatkan pada saat membaca fasabbitna wansurna wasakhir lana. Pada waktu membaca tadi saya mencontohkan membaca dengan minta kepada Allah supaya kita dihindarkan dari virus COVID-19 atau penyakit corona,
dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengangkat, menundukkan, memusnahkan dan menghilangkan virus COVID-19 dari permukaan dunia ini berkat hijab bahar. Itu satu tempat. Kemudian pada kalimat selanjutnya dilanjutkan hadzal bahr kama sakhalta bahra li Musa wa sakhalta an-nara li Ibrahim wa sakhalta al-jibala wal hadira li Daud wa sakhalta li hawasyayatin wal jinna li Sulaiman. Kemudian lagi wasakhir lana. Di sini lagi kita ucapkan niat dan hajat kita. Wasakhir lana, kita ucapkan niat kita, minta kepada Allah supaya dihindarkan dari penyakit corona. Kemudian supaya Allah Subhanahu wa taala menundukkan, menghilangkan, mengangkat penyakit corona, menghilangkan, mengangkat, memusnahkan virus COVID-19 dari permukaan dunia. Lanjut, kulla bahrin huwa laka fil ardi was sama wal mulki wal malakut wa bahra dunya wa bahral akhirah. Kemudian lagi wasakhir lana. Di sini lagi kita niatkan lagi, kita hajatkan lagi apa yang kita inginkan, apa yang kita cita-citakan. Contohnya tadi saya contohkan adalah kita minta dihindarkan dari Allah dari penyakit virus COVID-19, dari penyakit corona. Kemudian kita juga minta kepada Allah supaya virus corona diangkat, ditundukkan, dimusnahkan, dihilangkan dari permukaan dunia. Kulla syai'in ya man biyadihi malakutu kulli syai' kaf ha ya ain sad kaf ha ya ain sad kaf ha ya ain sad. Kemudian yang kedua yang perlu kita berikan catatan pada waktu membaca bismillahi babuna tabaraka hitanuna yasin sakpuna, maka siapkan jari kita. Kata kaf ha ya ain sad kifayatuna, ha mim ain sin qaf himayatuna fasyaqfiqahumullahu wa huwas samiul alim. Baca 3 kali. Bismillahi babuna tabaraka hitanuna yasin saqfuna kaf ha ya ain sad kifayatuna ha mim ain sin qaf himayatuna fasyaqfiqahumullahu wa huwas samiul alim. Bismillahi babuna tabaraka hitanuna yasin saqfuna kaf ha ya ain sad kifayatuna ha mim ain sin qaf himayatuna fasyaqfiqahumullahu wa huwas samiul alim. Itu jari-jari kita, jari-jari tangan kanan kita pada waktu membaca kaf ha ya ain sad tadi dimulai dari huruf ha-nya ini digenggam 1 2 3 4 5. Kemudian dilepaskan lagi ketika membaca ha mim ain sin qaf himayatuna fasyaqfiqahumullahu wa huwas samiul alim. Itu diulang sebanyak 3 kali. Kemudian apabila kita memiliki hajat yang besar, keinginan yang besar, maka sebaiknya kita baca hijab bahar ini sebelumnya dengan membaca surah Al-Fatihah sebanyak 7 kali. Kemudian dilanjutkan dengan membaca li'ila fi Quraisyin sampai selesai sebanyak 21 kali. Kemudian baru kita lanjutkan membaca hijab bahar tadi sebanyak 3 kali. Jangan lupa untuk menempatkan niat tadi sebanyak 3 kali di posisi kalimat-kalimat yang sudah saya sampaikan tadi. Mudah-mudahan dengan membaca hijab bahar ini kita dihindarkan dari Allah Subhanahu wa taala dari penyakit corona, dihindarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari virus COVID-19, dan yang terlebih lagi mudah-mudahan berkah pembacaan hijab bahar ini Allah Subhanahu wa taala mengabulkan niat kita sebagaimana keinginan kita supaya virus COVID-19 penyakit corona ditundukkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari permukaan dunia ini sehingga kita dapat kembali hidup sebagaimana sebelum terjadinya virus COVID-19 atau penyakit corona ini, sehingga kita dapat beribadah dengan leluasa, sehingga kita dapat melaksanakan kegiatan-kegiatan kita dengan izin dari Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab.